Kedamdang aru niphai ingkoi rake thomarni chehar langso open stage along ada porphai krei simalompen karbilo charlia song Chokihola aru atumpen chepater piponsi klembang amai kangni pon Karbilo charlia song hello khaya moi arbungpu ke jongpon asonsi nonapor karbiari soejang atum setame lapuson ke jongpon along pache tondun pen pregjam ke thek ke rea phai nang batbom tanglo lasonsi loke charle hintame akang tu yang denga ke paprang dunatum aphai dopi khangjanglo Lapen ke pathu hin pusitame karbiang long pen angtan mate bharara deda pharman sitame ke pathu dun pen ili karbia khaya phat nong me ke wan pi aphan sitame dopik anlo lason si nili bahawar long sitame lo charli risoi janga tuma phan kangthur ponji pokemang pedo ponsi ke dam tanga porhut karbi lo charli asong Chokihola aro seng ponlo laso pen ke dam tang aru nipha ingkoira ke thom arni klembang amai sitame teng ponlo Bangso amai along Chokihola KSA aro amai phu Gabriel killing pen mai cherry ponsi mai pangcheng ponlo Laso phi dun mai phu honsing teron pen mai ke phalam the than pajir mi ponlo mai along aluhi aman pen KSA Bukajan district klembang phu longbir sing tiso KSA tokolang so ro mai phu ronga sarla pen penang an karbilo charlia song along klembang phu bangphiatung chetongdun Bangso amai along kachethan pon atengke monang ke leji Busika chiklopen nilip ke parlo school managing committee atumpen chingki chethan damji lapen nilip arlo ke do an lo ke charlia demalong humri dampen lo charli bomari soe janga tumaphan lo ke charlia puthak cherok tok amai kedeng ponji aphan chingki chethan pedo ponlo lason thak thaksi lo ke charli ari soe janga tum uniform pen rakia hormu ke cho lapen kula dalong ke nam thekdun long lok pulote sodak pen insai ponji puta cheparai ponlo News report Karbiang Long Live